Abahingi n'abashuubuzi batari bamwe na bamwe bashoboreire ngu okubareetera ekyoma ekyakubaasa kukora obutungura esaano, nangwa n'okubutebeekanisa kurungi okubushuubura aheeru y'eihanga nikibaasa kushanjura akatare k'ekihingwa kyabo. Akatuheereza ekyoma ky'okwomesa obutunguru bwaitu, bakatubonera akatare tukaabaire nituba tutaine nshonga ahari obutunguru. Nka hati enyimaho obutunguru bubiri bwinemu akasente kiro ekatandikira aha 3500 kwonka obutunguru bwijire bwashuma munonga hati kiro negura shiringi rukumi, shiringi runaana. Kurugiirira ahari Saabiiti Rubagyema ori chairman w'entebe y'okubanza Rwahi, omuhingi kandi omushuubuzi w'obutunguru ashoboreire ngu emyanya mingi nka Ngoma, Rukungiri, Kiga n'ahandi hati nibahinga obutunguru ekishemire bwaijura omu katare kikazamu kubandaza emishuuburo ekirikureetera emihendo y'obutunguru yaasharuka. Bakahinga omurundi ogu. Hati abaabandize kugyeza baabona esente. Abaakuratiireho bwaba bwingi mbwenu omu market kyatuma ebeeyi yaagwa. Ayongyeire yaashoboorora ngu okureetaho ekyoma ky'okukora obutunguru nikibaasa kushanjura aha katare k'obutunguru nangwa kiyambe n'okubushuubura aheeru y'eihanga na Africa yoona. Hati haija nka processing plant, obutunguru obwo nibabaasa kubukora in form of powder. Hati omu mwanya gw'okusiiba orikuza kusharagura, okay n'obu okushara bubeho, kwonka waaza nk'omu supermarket ogure ka powder. Bamwe aha bahingi bongyeire baashoboorora ngu obwahati emihendo y'obutunguru esharukire munonga ahabw'enshonga y'okubura emiringo mirungi y'okubibiikamu omwijurirano gw'obutunguru okuruga omu myanya etarikushushana nangwa n'ebindi nyamwingi. Twena emihendo y'obutunguru eijire munonga mbwenu bwangire kutemba kushanga hati enshaho tizikurenza aha mitwaro 20. Kumaraho ekizibu ky'empinduka y'emihendo y'obutunguru, abahingi bashabire obushagiki bwa gavumenti ngu abeebembezi bareete embibo z'omutindo, okubareetera ekyoma ky'okwomesa obutunguru, okurinda okujunda nangwa n'okubashomesa emiringo ez'omurembe. Neetemba neeshuuma n'obutagira ekyoma fakitore y'obutunguru. Twakubaire twine nka fakitore y'obutunguru tukabaasa kubupakinga kurungi tukabwomesa tukabaasa kubutwara omu butare butari mu Uganda aho kikaatuyambire munonga. Omuhingisa mukuru ahabw'egomborora ya Ngoma na Rwento Town Council, Wilberforce Mugyenyi ashoboreire kuba ahabwirwe abahingi okukora ebibiina okugira ngu bakaaganyirwa omu ntebeekanisa za gavumenti. Abahingi b'obutunguru nabo tukaba encouraginga okutandika kukora za groups bakabaasa kutunga esente bakurabira omu PDM. Obutunguru abantu nibabureebamu nk'ekintu kiine entaasya buzima kandi nakyo bakukireeberamu nka cash crop. Obwe Rwahi ekyebembeire omu kushuubura obutunguru omu ihanga ryona, abahingi nangwa n'abashuubuzi bakiriyo nibabugana ebizibu nk'embibo mbi, okuburwa emibazi y'okufuuhirira, omushana mwingi nangwa n'empinduka y'emihendo erikureetwa okuburwa emiringo ey'okubiikamu obutunguru bwabo okuburinda kujunda. Amakuru aga gaashakwa Samuel Ahumuza ahabwa Tayari West.